seda vaadata. Ka 9 aastat uriini joomist ja mitte ühtegi haigust, eks ole. 9 aastat jõin uriini. Ai, ja ma olen ikka terve. Väga hea, väga hea. aastal diagnoositi Tartumaa mehel Tiit Võsal eesnäärme pahaloomuline kasvaja. Tiidu lähenemine saatusliku haiguse ravile oli klassikalises mõttes ootamatu. See on juba nii räige, türa. Vend lihtsalt räägib tervele Eesti rahvale kuskil radari saates, et jaa, tervist, et ma siin viimased 9 aastat olen oma kust joonud. Ise olen nagu suht rahul, et kuradi tervis, ma olen terve kui purikas, et ma ei tea, et põhimõtteliselt nüüd võiksid kõik koos minuga uriini juua, et kuseme üksteisele topsi ja teeme proosit. No see kõlab ääretult hästi, see kõlab ikka ääretult hästi nagu. Miks nii putsi saadeti või? No Eimi, miks sa ise arvad? Miks sa ise arvad? Miks sa ise arvad, ah? Kurat. Kurat, peaks uriini pealekaks proovima, kurat, äkki on hea. 2 variante, kas on siis keemiaravi või siis kiiritusravi. Tulge 2 nädala taks tagasi, siis ütlete oma soovi, millist varianti te pooldate. Kutsus enda juurde seal ja siis soovitaski mul. Ma tahan juba seda kohta näha, kus ta räägib sellest, kuidas ta hakkas uriini jooma. Kus ta siukse idee peale tuli? Tundus see mõte teile koheselt vastuvõetav? Hakata siis uriini jooma? No miks mitte? See on mingi probleemi, kui ma esimest korda, seda juua ainult esimene kord on imelik. Järgmised korrad jood nagu tavalist mahla. Mida? Et ei ole mingit probleemi. Aga kuidas siis teie pahaloomuline kasvaja, kuidas see lugu läks ja lõppes? No ma 3 aastat niimoodi iga pool aastaga tagant käisin ju verd andmas seal ja need tulemused kogu aeg paranesid ühesõnaga. Arstid küsisid ka, kuidas? No alguses ei küsitud, ühesõnaga vaatasid ja imestasid seal ja no ma tean, nad teavad, et see asi toimib siin. Palju ravijaid on sellisel moel, tead. Vanemad arstid ei küsinud, aga lõpuks siis ütleme 3. kord, kui läksin, siis sattusin uroloogi juurde, kes ütles, et näed, et teie tulemused paranevad, et kõik on okei, tead niimoodi. Võsa otsustas lasta kirurgile sekkuda ning mehelt opereeriti pahaloomuline kasvaja välja. Arst küsis peale oppe, et kui oli haiglast välja kirjutamine, et no, et näed, et sa peaksid nagu 7 nädala pärast kiirituse minema, et see on niimoodi meie riigi poolt ette nähtud. Ja siis ma ütlesin, et mina võtan oma vastutuse, et kui teid küsitakse, ütleb patsient nagu oma vastutuse peale ei lähe sinna kiiritama, et ta ei jätkab uriiniteraapiat või mis iganes. That was legitness. Yeah, Joo, väike vit ohtu. that was legitness. Yeah, it was, huh? Laseb tassi ja voltab terviseks eksol. Ja Eimi, sa oled järgmine, kui sa vales kohas siin jutustad, eks ole. See ei ole jutukanal, see on videote kanal, eks ole. Kui sul on küsimusi, siis sa võid küsida neid kas streamis või siis põhiseisuses või sõdurites, eks ole. Tolgus, kurat. Laseb tassi ja võtab terviseks või? Tere, Parmu, kuule, ma ei tea, ma ei näe probleemi, ma ei näe probleemi selles suhtes, et ma ei näe probleemi, et kredi Parmu jumal, et järgmine kord, kui sa tuled, siis ma ei näe probleemi, et kui sa kuseb mulle topsida. Saugi. Aga ma enda oma väga ei taha, mulle enda oma väga ei maitse, et mulle meeldib teiste oma rohkem. Siis nagu, mulle meeldib seda natukene nagu nuusutada ja siis niimoodi klõgistada seal tassis ja siis paned ühe piitsi all ära ja siis nagu see after taste jõuab nagu siuke keelele vaata. Ja siis sa oled mingi ta jõi eile G-Fueli, piima, natukene vett,
ja Coca-Cola rummiga, väga hea. Ja nii ta läheb, et mul enda oma ei ole huvitav juua, eks ole. Enda oma ei ole huvitav juua. Sa juba tead, mis sa oled joonud, eks ole. Et see ei ole huvitav. Huvitav on teiste omasid degusteerida ja teada saada, millega nad oma kodus tegelevad, eks ole. Siis Aga SV, suurt tänud sulle 250 eest, Parmu suurt tänud sulle ühes eest, Fresh suurt tänud sulle ühes eest. Teame, kuidas me õpetati kõik see need jääkained ja need, mis me seal tualetis seal eristame. Paned kuse keema ja teed kohvi sellega. Türa, kas sa kujutad ette, kuidas see asi hakkab vaisema? Türa, ma ei taha teada ka, türa. 9 aastat, praegu jookseb 10 aasta, ma olen teinud kindlaks, et oma organismi peale, et inimesel on täitsa nagu keemialabor organismis. Mina nimetaks seda isegi väikseks apteekiks. Kõik ained, mis seal uriinis on inimene niimoodi sündinud, et koos selle apteegiga võib ennast pidevalt ravida, kui pidevalt tarbida. Kuidas see teraapias pihta hakkas? No kõigepealt ma tegin paastu ühesõnaga. 2 nädalat tegin paastu ja kui range paastu? See tähendas seda, et jõin ainult uriini, nagu ärkasin õhtu kella 6-7-ni. Siis on nagu kõige kvaliteetsem uriin ühesõnaga ja pluss siis kraani vette. Ja seda ma pidin tegema siis 3 nädalat. Selle ajaga muidugi ma võtsin seal, ütleme, oma 4-15 kilo alla ühesõnaga. Uriiniteraapia ühesõnaga ravib kõik asju, mis haigused inimesel on. Mõtle, kui sa lähed oma vanaisale, vaata, et nagu, kas sa kujutad ette seda, et mingi, see on sinu vanaisa, vaata, sa oled mingi viimased 20 või ma ei tea, kui vanad, te olete 12, et te olete viimased 12 aastat, olete oma vanaisal külas käinud ja mingi igasuguseid huvitavaid asju tema tassist joonud, eks ole, mis tal seal kodus on ja taldrikute pealt söönud ja mis iganes. Ja siis lihtsalt järsku sa näed radari saates, et su mingi kallis vanaisa lihtsalt kuseb topsidesse ja siis joob seda. Tere, sealt topsikesest jooks küll natukene kohvi. Ai kui hea. Äkki situb taldrikutele ka või midagi või? Paneb päikse. Ai, see tundub maasikas. Välja arvatud siis juustikega seose on. Tere, mul hakkab ila jooksma. Mõtlen, et kõik tassid on mingi kust täis olnud lihtsalt mingi. Ta on mingi kuse teed teinud endale. Ai kui hea. Pärna õie teed kusega. Oi kui hea. No aga on, aga lihtsalt see näiteks, kui võtan antibiootikumigi näiteks. Mul need mädapaised on oma tööga seoseski tekkinud, siis tavaliselt, kui võtad antibiootikumigi. Lähed vanaisale külla, vaata, külmkapis on mingi, mõtled, et mingi õunamahl, vaata, paned klõmmi sisse ära, mõtled, mida vittu ma nüüd jõin. Joongi persest, üle. Antibiootikumist seda võib-olla 1 päevaga mõjub. Aga uriinitoime on niimoodi käsi või jalg või kusagilt, kus see paise on. Pärna põie tee, mida vitt. See kaob ära, ütleme 3 päeva pärast alles. Ta on nagu nõrgem toime kui selle meie apteekides, mis müüakse siin. Kui sa kusagil mingi väike haigus on või viirus, siis aeg-ajalt siin tütar siin on viirustega maadend. Aga mulle nagu ei ole külge hakanud. Vanast ikka mõne viirus said seal, kas või väike nohu või kõha või palavik või... Tiit Võsa toetub enda ravimisel ka kirjandusele. Isegi eesti keeles on ilmunud uriini joomise käsiraamatud. Kas nüüd võib öelda, et see, mida te otsite, on siis uriinijoojate piibel või? Noh, ma ei tea, kas piibel või mitte. Uriiniteraapia. Uriiniteraapia, see võib päästa sinu elu igapäevane lugemine või mis siin kirjas on? No ei, igapäevane lugemine jah. Muidugi mul see ammu loetud juba, et praegu tegelen praktikaga. No, siin isegi on kirjas, et ka beebidele uriiniteraapiat. No, võimalik. Hõõrumiseks ja homopaatiliseks tinktuuriks eristatakse beebi mähkme uriini. Olete proovinud? Mina isiklikult ei ole. Olete proovinud, mingi veits surub, vaata.
oi , pile . ja siis välispidine tarvitamine ka , mitte ainult seespidine siis . nojah , räägitakse niimoodi . aga ise ei ole proovinud . pole vajadust olnud jah ? ei ole jah . näed , siin on see teine , see kuldne nektar siin on . see on see John Armstrongi oma . oi , pile , no türa , ma ei taha rohkem näha . ausalt , mida vittu lihtsalt . oi , pile , no selge siis , no selge . sain 5 . jah , justament . sain 5 . no ega muud midagi , kui härrased , ma annan teile 24 tundi ja homme õhtul kell 6 soovin saada teilt informatsiooni , kuidas teie 24 tundi möödusid siis uriini juues . kui on küsimusi , siis pöörduge selle härrasmehe poole või siis uriini joomispiibli poole . isiklikult proovin kuskilt saada beebi mähkme uriini , et no igalühel oma . aga mulle meeldib siuke noorem kraam . ai , mida vittu ausalt inimesed teevad , tere . on nagu veganid . ja siis on juba eriti putsis inimesed , kes joovadki mingi uriini ja söövad mingit , ma ei tea . ma ei kujuta ette , mis asju . Te olete näinud neid videoid , vaata , mis , ma ei mäleta , kes see neid videoid tegi kunagi , aga kui see olid need inimesed , kes sõid mingi igast mingi putsis asju ja mingi seksisid autodega ja värki , vaata . kes see tegi neid videoid või kust see tuli ? minu meelest PewDiePie vist tegi ka kunagi neid videoid mingi , kus ta mingi itsitas nende üle . see oli väga putsis . mingi sõid mingid madratsid , DLC ja mingi sõid mingi mutt sõi mingit madratsit lambist . lihtsalt sõi madratsit . no mida vittu ausalt , millega sa tegeled , siis mingi vend sõi klaasi . mida vittu ausalt , vend sööb klaasi lihtsalt . Assar raisk , kes see ?